Ta Dia Mundial di Diabetes, dus un momento cu nos tur ta para keto eigenlijk na e malesa diabetes, no solamente na Aruba, pero rond mundo. Y en berdad, antes nos yama diabetes, diabetes tipo 2, e ouderdomsziekte, pasobra mas halto e edad, mas grandi riesgo ta pa diabetes. Pero e otro factor di riesgo, cual ta nos estilo di bida, sobrepeso, obesidad, nos alimentacion, cantidad cu nos ta move, keda bay atras. Dus nan tambe e edad cu e persona ta diabetes tambe ta bahando. E tema di aki di Federacion Internacional ta "Know Your Risk and Know What to Do". Dus nos kier pone atencion tambe, en berdad, pa nos check nos riesgo pa diabetes. Dus no solamente e maneho di diabetes na momento cu tin diabetes, esey tambe ta importante pa preveni e complicacion, pero tambe sa kico tambe factor di riesgo, con grandi mi riesgo ta pa por diabetes. So, nos riesgonan cu nos por modifica, dus estilo di bida, sobrepeso, obesidad, con mi ta come, con mi ta move, pero tin factor di riesgo tambe cu no por modifica. Manera mi a menciona caba, edad, pero tambe si ta conforme den famia, ja? Si mi mama of mi ruman tin diabetes, e chance cu ami tambe ta mas grandi. Pero mi no por cambia mi edad, mi no por cambia e factor familiar, pero mi por cambia mi estilo di bida. Fundacion Diabetes Aruba, hunto cu otro organisacion, manera DVG, Healthy Lifestyle Center, IMSAN, Hospital y Wit Gele Kruis, ta organisando e Suco Challenge, unda nos kier eigenlijk challenge tur hende pa entre 4 y 20 di november nos evita tur producto cu ta contene suco agrega. Dus tur cos dushi, tur refresco, e juice, etc. Ban purba di evita esaki, challenge nos mes y wak si nos por.